Den oranan di merdia diferente barionan a raportá un movishon den nos suelo. Hopi a spanta ya ku a sinti esaki fuerte biaha aki. Nos a aserká Departamento Meteorológiko pa haña un bista di e aktividat sísmiko ku nos isla a sinti awe. Merdia hopi habitante di diferente distrikto a keda sakudí i spantá. Na Departamento Meteorológiko a registrá un temblor. Banda di un or 32 awe tardi nos a registrá un aardschok di magnitude 3.0, profundidad di 23.6 kilometer. Anto esey ta ongeveer 26 kilometer pa zuid di Aruba. Nos a registra riba nos seismograaf un aardschok. No ta asina fuerte, pero varios hende si a sintié. Vooral den e districtonan di Sero Biento, Oranjestad, Ponton, Wayaca, Santa Cruz, San Nicolas y Tanki Leendert. Dus casi henter Aruba sintié. Pero e no tabata un aardschok di asina magnitud cu ta peligroso pa Aruba. Dus e no ta forma ningun peligro pa Aruba. Ta apenas 2 siman pasa, tambe riba un djabièrnè ku a sinti un otro temblor, kual tabata uno mas fuerte, pero tabata mas leu di nos isla, pa ta mas spesífiko, tabata 70 kilometer leu. Pero dos temblor den 2 siman ta trese un preokupashon i te hasta por zona alarmante, ya ku esaki sigur no ta algo normal. Gewoon door die spanning den aardkorst, ku nan den area nan aki, spanning ta bouw op durante añanan, anto nan tin ku release tur mes door middel van aardschok. Wak, e siensia di aardschok, seismologia, no ta un exact science. Nos no por prediká ki ora un aardschok ta bin. Nos solamente por tuma medida si ta bin un. Manera nos ta manda nos haya message, nos haya registrashon, anto nos ta manda via rampenbureau ku prensa. Si nos por aktua lo mas pronto posibel, so, si akaso ta peligroso, nos por tuma medida. E ta sigui splika ku net pa zuid di Punto Fijo tin un asina yamá fault line ku ta kore unda ku mayoria movishon den tera ta tuma lugá, hasiendo e komun ku habitantenan di nos pais bisiña ta sinti aktividatnan sísmiko. 2 or mardugá, na San Cristóbal tabatin un aardschok di magnitude 3.2, profundidat 34.6 kilometer, ku ta eigenlijk, ja, mesun sterkte ku nos a haña, parti zuid di Aruba. Pero ja, esei ta kore net, di San Cristóbal ta kore net den fault line. Dus esei ta normal pa nan haña mas aardschok, pero pa Aruba no ta echt komun pa haña aardschok. E meteorólogo ta reiterá ku aunke e temblor ta serka, no por relatá nan na otro, ya ku aktividat sísmiko no ta predesibel. Te ku no por papia tampoko di ningun motibu pa ta alterá.